Bulavinaka, I'm Nico Mbalroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monetake, Fulanga in Low. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Talk about in Bula FM. Setsan. Nadango Leonard Tulib, au what you to go and Talita na parang ng Bula FM, balitin na bantu na sir. Bula FM, number 2 na sir. Imbolo binaka sa kongko na bole la kanin onda tuku enambongen dindai. Erangan rebo na tumbo ni bondo na rebo ni PSW se public service way kalera muria na ngoni sala kirara lebu baka kimbauti kina. Rauta ni 8.3 na kilomita na balabu ni bunungo kandola na noa ni utina kena kada na ngoni sala mai kasabu. Na ngoni sala kandola bibowe na noa ndo wanga takitu na ndono ngono makasara ia erbarita kana rebo ni minibus bakina na taxi era muria na tol ni salo ya Indono mesana to soida kena bondo and kena muri na tolo ni salong gombaleta ni sarum balabu. Ya borita ko John Hutchinson mana Fiji Roads Authority ni lenga ka stabingo sanga ni ndue namaka. Kaya baka talanga mesanga na kada ni ngoni sala ke sanga ni muri na tolo ni sala baka kirara lebu. Kira kena Hutchinson kira ni bosoti to mandanga bali lai na tikino ya. Ia borita ka talanga sona leoni bonuon do bondo mini baski korbo bakina nambasi isanga ni dondono metumbo ni bondo ka sota lira tukuna. Ni Ronaldo la 5 ni bondo na ngonongo sa rauto to mandanga ka keba kai sibia sa sanga ni rawan ngai dengubi. Sampai tak ni katol ni tangani ka semati kena kunei hendonan rau bitu sanga bulu kadiwa nga saunin da kai kena matanggali na M16. Matangani baki ba sanga bulu bitu ngo Vijay Singh embe taki na dala ni kena kunei buane rangi sanga ni tuna na leseni. Sanga ni Solibe Singh na bela mauti na mata bilo meloto kana ka bendendai me baka tagangana kena he baka tulewa taki be rauna noni tokani. Rato ambe tegi bata hoya Ayaz Musa kay Noshad Ali. Ya kira kina mata bilawai meloto ko turangan ni Lewa Anil Prasad. Kira ni semati bata kia na bembe taki berato na leotolu. Kabang di talanga turangan ni Lewa Prasad ni sabola kasartiko ni bada barra atambana ni ubisa na kia na bangangai na kisingo. Ya beso ni singa tambo sing kana toriti ubo beso menda bana kiro sanga bulu toli singa ni bulongo nangauna enangai rerai tarabatali kina kia na mata bilawai. Sangan intondono men nambe taki na zoning ni baka bunati ko na oso ni bal ni buli yani tukutuku bang data ko Dr. Mahendra Reddy na minister ni buli tarongo Reddy ana bugu ni kana kawita kana baki sawote na zoning kabunga erka ni baka oso subaga lebu elo mani bal ni buli tukuno Dr. Reddy ni satu bakata ke utitiku indoni tubutuba mena wali ana lenga yoso elo mani bal ni buli ia ena toro to ndono ngono balabu do talanga na tikina e barita ko Dr. Reddy o ya ni ndonu merbodu rumito manda na ngoni buli wala ka kina korni buli ena non rabeti tiko imberni soli nanga lala ber taleso na boni ngoni buli e ya ona bonua erbo tiko kina non dai tiko ningito na mbongen dai sanga ni boka tutu ta kina dai Ben Ryan mo bo ndoni soko ni ragavia na non da bonua membalata na ndau ni be boka buli ni mbaki ngoni tuku bang dai ta ko John O'Connor na iluli ni matambosi ni ragavi union na non da bonua ena ngaune tarongi kina se daba no bune sanga ni boka tutu ta kina na dai Ryan membalata ni dodo biongo ia orai ni kua e vingo makina indona idodhobi mai Londoni wakatokai na Rugby Union Writers Club Special Award sangan indo soli boga Italia na idodhobi ya Tabe kere na bagalilaka ni nondo itukutuku e nambongen dendai na Bula FM ke na Radio Fiji 1 ni mataka raoni ni na rongoda kina na bai tukutuku so e bogarotaki e na FBC News me adabo na ngono ya ite boga ding tomanda Sa arnayana oya wo chonen rut kile bai buni moli kita kira sa ama pinakantin na tawa ama na Radio Fiji 1 Tolong ali bada penenu makaya macam nak berwati ang dawaro na Radio Fiji 1 besan dobai bici oya wo lavini nambuli mena FSC imba ondo talita kana Radio Fiji 1 dalam ko polis matawalu susungemba ang bulu pat make Radio Fiji 1 emba na Radio Fiji 1 nandu mo ibitin bonga ni BNN